Oke, kita saksikan matahari terbit guys di pinggiran Gunung Merapi. Di sana merbabu di pagi hari. Sekarang pukul 5.50 dan itu mataharinya sudah mulai terbit guys. Mataharinya pelan-pelan muncul dari ufuk timur guys. Sungguh indahnya cahaya yang dihasilkan oleh matahari di pagi hari ini guys. Suhunya masih di antara 13-15 derajat, mungkin bisa sampai 12 derajat. Kita saksikan bersama-sama guys munculnya sang surya pagi ini, hari Kamis tanggal 10 Juli 2025 guys. Wow, keren sekali ya. Pelan-pelan muncul sampai bulat penuh ya. Oke guys, bagus sekali, indah sekali karya ciptaan Tuhan. Sebentar lagi akan mencapai kesempurnaan bulat. Mantap guys. Dan pagi ini tidak ada kabut sama sekali, jadi pemandangannya terlihat jelas. Dan itu mataharinya sudah mulai terbit guys, indah sekali, sudah bulat sempurna. Dan ini adalah pemandangan di sekitarnya. Oke, mantap sekali. Di sebelah sana itu ada danau. Saya zoom, mudah-mudahan bisa terlihat, itu ada danau. Itu di situ Danau Rawapening ya. Danau Rawapening. Dan di sebelahnya ada Gunung Ungaran guys. Di sana itu Gunung Ungaran, masih di Jawa Tengah. Dan di sekitar situ dekat Rawapening tadi ada sebuah nama yaitu Bandungan. Nah, saya juga pernah menginap di sana. Itu guys. Kita coba ambil video ke arah barat ya. Yang tadi saya jelaskan, di situ ada Gunung Merbabu dan di sana itu nampak jauh. Di sebelah barat ada dua gunung kembar. Tapi dari sini kurang kelihatan guys. Tapi akan kita coba zoom ya. Nah, itu. Dan di sebelahnya kelihatan kecil karena letaknya juga lumayan jauh. Itu penampakan dua gunung. Dan di sini kita bisa lihat berapa guys. Coba kita hitung sekali lagi ya. Di sebelah sini, sebelah selatan, ada Gunung Merapi di pagi hari, sungguh megahnya. Puncak Merapi terlihat jelas sekali. Dan di sebelah sana dua gunung lagi guys. Gunung Sindoro dan Gunung Sumbing. Sudah 3 gunung. Sebelah agak ke utara lagi kita lihat Gunung Merbabu. Dinginnya guys, ya ampun.
ada pegunungan Ungaran. Matahari sudah terbit guys, tidak ada kabut di sini. Dan kemarin dan hari ini sungguh beruntung. Jadi di titik ini, di Twin Volcanoes Homestay, kita bisa melihat 5 penampakan gunung ya. 5 penampakan gunung, danau atau rawa bening, dan di sudut sebelah sana Gunung Ungaran, di utaranya Gunung Ungaran itu adalah Semarang. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan video saya, dan jangan lupa subscribe ya. Oke, terima kasih. Selamat pagi, salam beraktivitas, dan salam sehat selalu.